Hello, my people. Welcome to my YouTube. Good afternoon, good evening, good morning, good night, wherever you are watching me from. Ochekure, we don come again. Before I start, I want to greet una with my language. Isoko Ado, Urhobo Ado, Manuwa Ado, Ibini Ado, Ekoko Ado, Manuwa Ado, Itsekiri Ado, Wado, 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 Iye. Manuwa Ado. So, we don come for the second episode. Please subscribe to my YouTube if you love me, if you like me, if you love Jesus. If you love Jesus, subscribe to my YouTube. If you love me, subscribe. We are here to talk about life. We dey here. Oh, this broken English. Come, come, come. I won't speak you too much. We dey here to talk about Jesus. Na we dey here for. We still dey here to talk about so many things. No be only for Jesus. Or so many things wey go change our life. Wetin go change our life? Many things wey go change our life. This my business, e be like say e no too dey okay. Wetin go change our life? Na we come here come dey talk every day. So if you dey pass by, subscribe. Wetin go change your life, e go change my life. Na we dey talk for here. So wetin I wan talk about today, I wan talk about some people, from some of our people wey be say dem know God, dem say dem be Christian, but dem still dey doubt. Dem still dey doubt the kind God wey dem dey serve. My brother, my sister, why you dey doubt God? You say you dey serve God for so, you dey serve God many years, but you still dey doubt. Why you come dey doubt your father? No doubt again, because our God na good God, na God wey go fit raise you from, wey fit raise you for any, if you don die, e go fit raise you. Why, wetin I wan talk about so, na some people wey be say, our Africa people wey be say, if dem get belle, dem go dey hide the belle, number one. Number two, if dem don born, if dem dey hide the belle before dem go born, dem go hide am. Why dem dey hide the belle? If dem dey Facebook before, dem no go enter Facebook till dem go born. If dem wan take picture, dem go take picture half, dem go take picture half, dem go take picture half, dem go take picture half. Abeg, you wey dey watch this video, watch am to the end. Dem go take picture half half. After dem born finish, after dem born finish, that is, dem no go let person look the belle. Dem go even say, "Ah, you get belle?" Some go say no, some go say yes o. Okay, after dem come born finish, that very day, dem dey hide the belle so that make people no know say dem get belle o. Dem dey hide am. Maybe winch go kill dem. E go kill the pikin for inside their belle. Maybe winch go do one thing. Dem go turn the pikin to another thing. Dem go turn the pikin say make the pikin no good. But at the end, when dem go born the pikin finish, that very day wey dem born the pikin, na that very day dem go put am for Facebook. Inside labour room, na there dem for just show am put for Facebook. My brother, my sister, you wey you dey fear make dem no kill your pikin wey dey inside belle, and you come born am come out. As you born the pikin come out, that very day, na that very day from for inside labour room, na you for show your pikin. So as you born the pikin, that mentality wey you think say dem go take kill am for inside your belle, dem no go fit kill am as you born am. Make one person help me answer the question. As you born am, pikin wey be say you suppose to wrap, you suppose to careful, you go come put am for the whole world make dem see am that very day wey you born the pikin come out. You no see say the sense wey you use for there no too correct? No mean say I dey curse you o. The belle wey you dey hide since how many months wey you no want make person see am, you go come go open am for Facebook. As the belle take wide reach, as e take small reach, as e take long reach, you go show am with with as e take naked, as e belle take long, take do, you come go show am. The pregnant wey you no wan show for people since then, e no wise. Pikin wey dem newly born, e no be the one dem go dey show the whole world make dem see am. Na your private life. If you don grow small, if you don grow, you fit show am, but no be the inside the labour room you just begin dey show am, dey show am, dey show am. And the some sef, I dey take tie am for inside, both blood, everything, dem go put am come out for Facebook. Facebook na world, na the worldwide. They say if your, wetin dem call am, if your yam dey white, use something take cover am, make fly no fly enter. Use something take cover am, make fly no fly enter. So my dear brother, my dear sister, na this channel na to advise people, na to advise people, to grow people mentality, to grow people mentality, to make some people wey dem no too, whether dem no too correct, I want to talk am o, make their brain correct. E no good wey you go just born pikin today, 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 you just put am for Facebook, you begin dey show am. E no good. E good make we learn. Some people, dem no know say e no good o, dem no know, but e no be good thing wey be say you go show your, you go hide pikin say make dem no kill am for inside belle. You don get that mentality. Why you no get that mentality if you don born am? Pikin wey dem born, wey dey inside belle, if dem fit kill am, the one dem don born, dem no go fit kill am. So na this small message I say make I drop today. So if you dey pass by, subscribe. The na good good word na we begin dey talk for here. Good word of advice na we go dey talk for this channel. Word of advice and word of repentance. Word make we take change our mentality. We wey be some people, with some people, our mentality too down. So this channel, we want dey raise many people mentality, make e dey climb small small, climb small small in the way of God, not the way of the world. You cannot be worldly friend. If you be worldly friend, your mentality go dey come down, dey come down, dey come down. So anyone, if you listen to this message, if you like it, subscribe and like. God bless you. Keep moving, keep striving, keep pushing, keep pushing till Jesus will come. Don't forget, repent, seek the kingdom of God first. All other thing will add unto you. Bye, everyone. May God bless everyone in the name of Jesus. May God keep you going. May God give you striving, pushing. You will never lack. Seek the kingdom of God first. When you seek the kingdom of God, you get as utmost peace, totally peace. It will be your limit. Totally peace will be your limit. Hallelujah. Amen.